Praise the Lord. Believers khan sob ke aru ekbar Jisu naam pra welcome kuri ase. Aji ami khata pra apni khan ke kobole mon thaka tu le, ami khan sai kena jale, bishi manu baptism kura tu naam pra he baptism kuri ase. Bishi manu bhal pra Isor laga morom najani kena, bitor pra Jisu ke accept nukuri kena baptism kura he ami bishi dikhi kena jai ase. Kile kole mane, time punchishi de koi kena baptism kuribole karne matibo. Aru baptism tu, baptism class di dibo, tai baptize kuri lobo. Tai nije mon pra repent kuri kena, Jisu laga morom tu buji kena, personal savior koina accept kurina baptism kura bishi kamti ami khan dikhi ase. Time punchishe, baba ama pra pothaishe, enia kurina baptism kura ami bishi dikhi ase. Itu karne aji ami khan believers khan bishi backslide hoi ja dikhibole pari ase. Aru ekta tu ami enika hunishe, baptism kura ne kule, apni murishe kule funeral service bi nolobo, aru cemetery te cross bi nalagabo. Thik ase etu, hoile bi apni etu huni kena bhoi khai kena baptism kurishe kule salvation napabo de. Apni tu Isor ke personal savior koina accept kuribo paribo lagibo. Apni nije pra Jisu ke accept kuribo lagibo as your personal savior. Bhal pra tai la morom tu buji kena Jisu ke apni accept kura piche de he, apni jani kena, buji kena accept kura piche de he, apni baptize kurishe kule mane apni salvation pabo, aru apni Isor laga blessing pabo de. Kile mane, baptism tu hole, jun din te apni baptize kuribo, itu din pra apni itu world la nohoi, apni tu Jisu laga hoi jaise. 100% apni Jisu laga hoi jaise. Aru itu din pra apni Jisu laga kotha manibo, aru Jisu laga ichha kuribo. Ami khan ketia shadi kure, holy marriage kura time te ring lagai. To ring laga time te, etu ring laga meaning tu ki ase? Ami tu aji pra ekla nohoi de, ami tu kunba laga hoishe de, koa la sign ase. Aru aji pra ami tu single nohoi de, ami tu double hoishe de, koa la ase. Same, moikhan baptism kura bi sai jale enika ase. Aji pra ami tu ekla nohoi de, ami tu Jisu logote ekta hoi jaishe de. Aji pra ami tu etu world laga nohoi de, ami Jisu laga hoi jaishe de. Bhal pra Jisu ke chini kena, bhal pra Jisu la kotha tu buji kena, jani kena, Jisu Krista ke accept kuribi as your personal savior. Itu piche te he apni baptism lobi. Aru enika kurina apni loishe kule mane apni Jisu logote ekta hoi jabo. Aru ketia bi apni backslide nohobo. Apni hodai apni la life pra Jisu ke mahima kuribo, Jisu ke khushi banabo, aru Jisu laga ichha apni kuribo. Apni laga worship bi hosa aru atma pra apni hodai Isor ke worship kuribo. Every day apni older and older hoi ja nishina, apni sal tu dangor hoi ja nishina, apni laga biswas bi mazbut, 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 deep and rooted hoi jabo. Aru Isor la kotha bi apni bishi bhal pra buji kena ekdom strong believers ekta, living, jinda Christian ekta hobo. Aru Jisu karne apni witness kuribole paribo.